Hello everyone, welcome back and thanks so much for joining me. Go bohloko gore o tlo go ipoditse gore o rata motho mme ya pele ka dinako ka mokana mara ka morago motho la ga e tlodile fa a sa lebelela ditaba le family ya gago ba lebelela ga botse ba tle ba bona gore wena a se wena o ka tsenang ka mogare ga taba tšeo tša mohutong. Pumelelo Moseleku e leng kgoši Mpumelelo o e leng gore re bone le gore e be e le King Moseleku ka season ya episode ya mafelelo ya Izingane Zesithembu ka ge e le gore Tirelo le Vuyoka se be ba mo lwela gomme a dutše a ba lebeletše a sa bolele gore ba seke ba lwa ba seke ba ngapana gobane o dula a ba lebeletše a re o rata ka mokgwa e leng gore ba dira ka gona ka gare ga Sethembu ke tše e leng gore di a diragala. Jwale ba boMaqele ba rile bona seo ga ba se rate seo e leng gore se a diragala ba bona ba se lebelela ba rate tše e leng gore Ntate Moseleku le Mpumelelo ba di dira ba bona a se Sethembu se e leng gore bona ba tseba e le gore ka gare ga Sethembu ga go direwe dilo tša mohutola ba re ka gare ga Sethembu go tshwanetse gore go be le tlhomphano ba re ba letša gore Nosipho o kgaogane le Mpumelelo gomme gore ba kgaogane ka lebaka la gore family ya bo Nosipho ba rile ge ba thoma go lebelela se e leng gore Moseleku wa se dira ba sa rate se e leng gore wa se dira gomme ba bona gore ngwana bona a ka se kgone gore a tsene ka gare ga Sethembu sa ka ga Moseleku a ba gane taba ya Sethembu mara se ba sa se rateng ka mokgwa e leng gore Ntate Moseleku o sepediša ditaba ka gona mo national TV ge ba lebeletše jwale ba re tše di diragalang mo go Thando Nesithembu Mnakwethu tše ka moka Ntate Moseleku a di dirang and a di fang support ka di-relationship tša batho bona se tšeo e leng gore ba di thabela jwale ba bona gore Nosipho o swanetše gore a kgaogane le Mpumelelo o tla thekgoletša lesogana le lengwe le e leng gore o tlo ratana le lona a le dire tše e leng gore Mpumelelo le baba Moseleku ba di dira ba re ba se ba rata ka mokgwa e leng gore ba Sethembu sa bona ba se dira ka gona ka mokgwa ba ratanang batho ba e lwa ra bona re lebeletše Tirelo le Vuyoka se ba lwa mola e le gore ka gare ga Sethembu o swanetše gore o dire gore batho ba e leng gore o ratana le bona ba kwane ba seke ba lwa o swanetše o ba hlomphe o ba bontšhe lerato ene bo ba bontšhe gore ba seke ba lwa ka moka dintwa di ka se hlwe di le tše dintšhi jwale re bona e le gore Mpumelelo yena se e leng gore se a mo kgahla ke gore o kgahla ke gore basadi ba swanetše gore ba mo lwele gomme gore ke ka mokgwa Sethembu se leng ka gona ge basadi ba ntše ba e lwa ba go lwela jwale family tše dingwe ga di rate ka mokgwa e leng gore go diragala ka gona ba nyaka go bona bana ba bona e le gore ba kwa bohloko ka lebaka la monno e leng gore ba tla be bana ba bona ba mo hlakanetše ba re ba mo rata mola e le gore lerato leo bona ba le hloka ebile ba le nyakang ga ba le humane jwale ke tšona tšeo tša Izingane Zesithembu ka Mpumelelo le Nosipho. Thanks so much for watching and please forget to like, comment and subscribe. Tada.